Okay, game 3 na ta sa atong money game matchup. 2-0 ang atong standing ha. Pabor sa team lang ni Saddam. Kaduha na nakadaog sila si Saddam, Jason og si Clark. Og wala pa daog dire sa team la ni Oryong. 2-0 na 2-0. Servisyo Oryong para 3. Damay Timaus. Ang hagis na. Oryong Pictos kaibigan. Sao ni Jason. Buen 3-0 na. 3-0. 3-0 na. Ini para 4. Side out, side out. Oh, serve Jason para ono. 3-0 atong skora Jason again. Kuha pa ilaga. Damay Timaus. Tuara milayat-layat na. Oryong. Ay Pictos tuara. Sound pa kaibigan. Bang. 3-0 atong skora, side out, side out. Oh, servisyo ilaga para 4. Lobog yatag ni Jason. Gilambahan ni Konsyal. Konsyal wag kagukod sa tirang Saddam. Side out. Servisyo Clark ilaga to Clark. Oryong. Oryong again. Out ball. Side out, side out. Oh no, 3 sa akin para 2. Saddam, Oryong. Ana. Agay ilaga. Sound pa. Oryong to the rescue. Ikas. Fire in the hole. Kapakapas Clarkin ay. Side out, side out. Ono 3 ang atong score. Goal. Servisyo Konsihal Joel para 4. Out ball. Kau turun uman ang ano. Oh yun, kini lang lang. Ilaga. Clark. Bagus yung. Agay! Pachay na. 2-3 na, 2-3. Kini para Iguales, serve Saddam. Pictos ni ilaga, wa kadating. Iguales 3 na. Serve Saddam para 4. Clark. To ilaga, binumba sa ere. Kuha ni Jason. Out ball, tira ni the game breaker Saddam forever. Iguales 3. Iguales 3 ang atong score. O servisyo Oryong. Saddam, to ilaga, gibagnusang ilaga o. Pikang Oryong. Murang bubuto bulay la. Paka-paka na. 3 shot combination la. Dapay. La. Wala. Out ball. Gamayag kuwang oy. Para ma-inside. Gamayag kuwang.
4-3 sa kini para 5. Seboryong. Ilaga. Good item! Hawan pas kang manang. O kabang overhead sa team nila ni Saddam Forever. Ilaga do. Ilagang tao. 5-3 na kini para size. Ilaga do ni Bagnos. Gipon ang Konsihal Joel. Mahigay na kaabot. Size 3 na, size 3. Three-point lead na sa team la ni Damay Timaw Silaga Oryong og ni Konsihal Joel. Sa ato ang game 3, sa ato ang money game matchup. Seb Oryong para City. Oryong again, may Bagnos. Pagan Civilian. 3-6. Kini para 4, serve Jason. Oryong, timbre. Tok po ni Saddam, ganganga na. Gikauntira ni Ilaga. Away na himo ang depensa sa team nila ni Clark. Kamang-kamang, murag na Nico og Piyo. Size 3 ang atong score. Servisyo Damay Timaw para City. Jason Oryong Ilaga. Agay padpara ni Idol Clark. Jason out ball. Limtan sa dugo. Lamat kay Dola. Yatay. Limtan ako da. City na, City 3. Laka diha. Tok po di sa nampir ting lubuha. Gikaw tirang tok po. Kuha pa ni Clark. La, Saddam. Lawa na, nagpunpun ng tayo skanding. Laka diha. Pinagnusay, ginubaan na isbayas putsukan. Side out, side out. 3 City atong score. 4-point lead sa team la ni Konsihal Joel. Oryong og ni Ilaga. Serve Clark para 4. Lobo, kilid. Kuha pa ni Clark. Binumba sa ere ni Damay Timaw. Ay, counter ni Damay Timaw. Out ball. O shout out sa official snack sa bakbakan na. Ang Botsi o ang Buko Diyos ni Boss Manuel Misa. Mao na yung official snack sa atong bakbakan. Nanaw. Nanas Boss Manuel Misa. La, Lobo. Gilaras. La. Agay, Saddam. Kita kay yakit son, agay kay yakit ato tiraha. 5 City na. Cinco City kini para 8 Servisyo Clark. Wa mada sa 360. Wa mada sa 360 Pharmacy ni Damay Timaw Silaga. 1 point lead na lang. Kini para Iguales. Servisyo Clark. Jason. Agay tukmudson. Nice defense. Allah, Saddam. Inside kayo dong. Yatay pa. Yata Saddam eh. Good item dahil kayo ito. Buwang ilad-ilad dahil mo damda. Drone, sino to? Iguales City na ito score ha. Iguales City. Oh, Servisyo Clark para 8. Ito, di mo lihok. 8 City. Okay, para 9 na. Servisyo Clark. Ilaga. Tok mo ni Saddam.
Kuha pang Oryong. Agay, liwag-liwag ng Saddam yung bola oh. La! Nueva City na. Nueva City. Kini para Gis na. Kung matridax ni, wala, golden harvest ni. Agay to ara gipusdakan ng Saddam. Saddam again. Jason and Saddam combination. Yakita to tiraha oy. Pare, may bawo si Kunsyal. Uryong may paarak. Uryong again la, bagnos Uryong mayo. Out ball na, side out, side out. Nueva City. Team nila ni Konsihal needs 5 points to end the game. Ay, ito ara. Clarkin, Lobo. Out ball. 8-9 na, 8-9. Osana to ha. Kinahanglan sila 5 ka puntos para daogon. Osana to, kini para duha na ni. Tanaw na to ga matapos ba. Agay Saddam. Lobo gihatag ni Damay Timaus. Kuha ni Clark. May bawas yung. May pasirit siyang tira. Gihatag ni Rio Birid. Kabuag sagang ni Clarkin. Tok po ni Saddam. Counter patay ni Do. Patay, nahilo ang depensa sa team lang ni Saddam forever. Nueva Iguales na. 2 points na ang nahimo. 5 ray kuwang. 3 na lang ang kuwang. Ini para Gis. Straight ng 3, na daog na. Agay! Hala! Waka bantay si Saddam. Atay nagbusak niya ko di adere guys. Mga kaibigan diya sa atong kiliran tuturo. Kaya say Super Mario na ito. Jace no na. Oryong again. Tutut. Agay waka kabkabang ligid ni Konsihal Joel. Jis 9. Duha kontra 3. Kene, serbisyo Saddam. Na. Inside. Iguales Jis. Kinsa kay makauna sa finish line na ni. Iguales na. Last. Saddam again. Away from home. Labay gawas. Even ang atong score ha. 10-all ang atong score. Even. Kinsa kay makauna sa finish line na ni serbisyo ni Ilaga. Oryong. Gitubag ni Jason. Konsihal. Tuara. Panpanas Clark. Tukpo ni Saddam. Tukpo again. 2 shot. Tukpo ni Saddam. Sound. Oryong ang higaw. Nice defense. Coming from Oryong. Lipat ang tanan. Lipatas tanan oy. Hawan pas kang manang. On si Jis. Perting lipatas tanan. Gipan andering pagkaon di ada diri gihatag Susan Roses Amalia Puentes. Serbisyo Ilaga para daog na. For the win sa atong game 3. Agay kuha pando. Jason. Lobo gihatag Clark again may bagnos. Sakita pagkatira bikila oy. Bingo kaibigan. Balik ba? Diin mo tulo, nanabo mo dito, nanabo mo.
Way taong balay. Ala! Nasudra ba ang tira ni Kunsyal? Na! Yata na ba? Nanaygon! Nano man to eh, nano? O serve Kunsyal para daw sa game 3. Damay timos, may bagnos, counteran Jason. Tok mo ni Jason. Gibunala ni Oryong. Ah. Gibato na ni Oryong ang team la ni Saddam. Bato nagmayo ay bukol ni ron. Kinsa kay mabukol. Kinsa kay matagakag pitaka ni ron. Tagak kay pitaka ni ron. Abli ni puntil ni agay. Hala kaniya. Allah. Paningkamot versus paninguha. Hala kaniya. Way bugi ba malahan. Allah. Ito na naglabok na pirmi ni out ball. Kudaog na yun. Midaog ang team lang Kunsyal. Oryong og ni Ilaga sa game 3. Wag ano ay. Indota taparay.